magsawal ka muna yung mga usbawalis ko. Palisa kang putag dura kita no konsum mataso ka. Sampai lumuputin mata niyo. Okay na, Jay! Isa! Sige-sige kita ini nagpantong-pantong. Ang mga lay-galay-rayang ipasong ilong. Ayaw na tawin na lang maguno-guno. Insimang may sampay ini kumpulan to. At tiula itong, tiula talong kumoy, tiula mikrofon. Mga lay-galay-lang mangigal-gal. Langanon ko na magtapil-tapil. Uy, paminan imam pakil pula niya rapino na manahingay tungkil. Tiola is pikil, tiola tiokil, tiola is novel, na tiola malpil. Iyali ko dayang inda ini siyang ko. Ay luwag kita tong inilang di malahayalan. At itulad matuan ini kumayang kunda. Ay minsan nila ini dahil isang nila. Ay tiula ito, ay tiula kambing, ay tiula kumba, ay tiula botol. Yawag ka nung nawing na magastul-astul. Nanainiwan ko emosyon ang himoy damol. Yawag ka nung nawing na magastul-astul. Sang bayon na mo sa kalaw niya piya buktul. Tiola taktul, nanatiola motul, nanatiola tukul dilas, tiola dagol. Sige-sige kita ini nagkakakita. Ang mga lay-galay-rayang mudyang mapulma. Ayaw na tawin na lang magawa-gawa. Simang may sumay ang mga yari na. Natiula mata, natiula karita, natiula awan daoy, tula kong saga. Ayaw ba daw nung nalayin na naman tuwan? Pangalay mo nga daw na lang sa parayawa. Sang bayon ka sa kolong na nagkara-kara. Na naman lumangal-laman, yusok na langan. Nanatiola mata, nanatiola isla, tiola kulang pera, tiola sa aming mata. Iyali ko dayang inda ini siyang ko. Ay duwa kita tong inilang di malangkaran. Ay biyadak gusto ko tong matagan naman. Uy minsan kita ini dahil isang tila. Ay tiula ko, ay tiula mata, ay tiula sabi ba na yan tiula ko. Inlayo pa. Ayaw ang kalaw na lain na magastul-astul. Na hindi mga laman hitong kaidagol. Ang kawalan daw na may damay na kumosyon. Sulay rakaw manghulong na lumunsul-lunsul. Tiola taraktul, na tiola motor, tiola tunjok kumul, tiola hidagol. Nakabito. Minsan ba na yan ko inda ini kalangan. Ay duwa kita tong inilang di malangkaran. Ay kumpulan ba na yang ini norinig ko. Ay minsan ba na yan ko inda ini sakila. Ay tiyola. Tuwas ka. Mga katulatan, hindi mo ganun, tiola ungkol. Yung pang dagol ini.